Comunidad de Justo Gobierno a Tucuría Laboratorio Nacional o de garante calidad de producto local. A tu comora lorong restauración independencia Timor Leste nian badala ba norese rua y lorong rua nul fulan mayo tinang ne Ministerio de Comercio e Industria loka feira nacional y a territorio nacional hori promove produto local actividad de feira nacional nemos hetan participación máximo si comunidade y municipio liksa habitante Torres Vidigal husu gobierno atula bele paradeit ho feira baloron tolune maybe y a futuro tenki hari laboratorio nacional hori halo teste ba Jajan no bebidas alcohólicas, no non alcohólicas, sira, debe comunidade halo, si produto local. Le facilita o halo e la fatin a hanesan ita kulia kona ba itinini laboratorium nasional. Para tu bele, bele garantia kata ki itinini produto ihe nebe ihe rai lara ne, tingi ser ihe duni nia a licensa o nia standar nebe maka bele duni para bele probas ba ema serve estrangeiro ka ema serve makara consumo para sirla ihe efetaru ba ihe sirnia Saudi tamba idane maka ita ami sempre husu hele deit para koisa para ita bele bele governo bele atende hela ihe fatin laboratorium ba ihe en generalmente ba hutu produto lokal ema ke ihe territori Timor Laranto mak para ita bele ihe itene garantia kata kita ne produto ne ema bele consumo sem dúvidas sem hanu imbat bara kata aprovação ne internacionais bin reconhece kata produto ne bele halo importação no halo importa ekspor para ita mas bele garantia itene produto ya além de ne habitante Guilhermina Mozinho agradece ba iniciativa governian tamba ajuda tebes comunidade ho di promove produto original ho si municipi liksa tempo ne bele limitado mas bem a mim bele consegue organizar a minha membro sira tamba a minha membro serne existe na anis ona a mim contente a nesta Timoruan a nesta mosfeto tamba idene bele motiva a mim o exato bele hadia no hasai produtividade railaran a nesta é mais outro dia encata cuida saída mais itaha no hansa ida ma ita kuda para bele ia fo saudável fo is saudi dia ba ia ita tama ita ho ida ne ami senti kata evento de hanisa ne evento de nebe ke importante tebis ba nasang dobe tamba ho ida ne bele invol participação comunidade niniane bele barak liu motiva ite ne povo agricultor sira atu sira mos bele badinas liu tang ho di halotoos ho di kuda ai fuang ai hane bema kita konsumo e ao mesmo tempo anesa liksa oan ami hakara ho presença bazar barato de ne bele hatudu ba sociedade kata durante ne Ministério Comércio Indústria e hanoi ne bedia coisa atu bele promove ano valoriza produto local liliu e a cada município sira atu atene ninia originalidade be produto ne feira nacional ne governo lokeona e município valu no tuir plano se continuamos e município sira selu no capital dele e lorong sanu selima to lorong sanu sesia fulan ne bedurar festa preparação ba celebração lorong restauração independência Timor Lestenian badala ronu resenrua Damian Gonçalves Lamberto da Silva GMN.